Халӗ пенси мӗн чухлӗ пуҫтарӑннине интернет урлӑ тӗрӗслеме пулать. Кун пирки паян Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗнче ӑнлантарса пачӗҫ. Кашни ҫулах нарӑс уйӑхӗнче Раҫҫейре пенси ӳсет. Кӑҫал та ҫаплах пулӗ. Вӑтамран вӑл 1200 тенкӗ пысӑкланӗ. Унсӑр пуҫне пенсие шутламалли йӗрке улшӑнать. Малашне тивӗҫлӗ канӑва тухсан пысӑк укҫа илес тесен коэффициент е баллсем пуҫтармалла. Ҫулталӑк ӗҫлени пӗр балпа танлашать. Ватлӑх ҫулӗ ҫитнипе пенси илес тесен 30 балл пуҫтармалла. Анчах ҫак йӗрке туллин тепӗр вунӑ ҫултан ӗҫлесе кайӗ. Кӑҫал вара ҫичӗ бала яхӑн пулни те ҫителӗклӗ. Хальхи вӑхӑтра тухакан пенсисене ҫӗнӗ йӗркепе шутласа паратпӑр. Вӑтамран хальхи вӑхӑтра тухакансен пенсийӗсен прависем 60 коэффициентпа танлашаҫҫӗ. Укҫа ҫине куҫарсан вӗсем 5700 тенкӗпе танлашаҫҫӗ. Мӗнпур ҫӗнӗлӗхпе Пенси фончӗн сайтӗнче паллашма май пур. Унсӑр пуҫне кунта страховани тунӑ ҫыннӑн уйрӑм кабинечӗ электронлӑ сервис ӗҫлесе кайрӗ. Кунта кашни ӗҫлекен ҫын пулас пенси пирки пӗлме пултарать, пухӑнса пыракан ӗҫ стажне, тӗрлӗ ҫулти вӑтам ӗҫ укҫине, миҫе балл пухӑннине. Унсӑр пуҫне ятарлӑ калькулятор тивӗҫлӗ канӑва тухиччен миҫе ҫул юлнине тата мӗн чухлӗ укҫа илсе тӑрассине шутласа парӗ. Кашни ҫын хӑйӗн уйрӑм кабинет урлӑ пенси фондне электронлӑ ҫыру яма пулать. Тата унта кирлӗ справкӑсене заказ пама, йышӑнӑва ҫырӑнма пулать. Уйрӑм кабинета кӗме Госуслуги.ру сайтри парольсемпе усӑ курмалла. Эпир шутланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ сервис ҫынсем валли питӗ усӑллӑ, пулӑшу паракан япала. Юлашки вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртнӗ тепӗр ҫӗнӗлӗх – пухӑнса пыракан пая патшалӑхпа пӗрле пуҫтарни. Унпа килӗшӳллӗн ҫын пенси фондне ҫулталӑкне 2000 тенкӗрен пуҫласа 12 000 тенкӗ таран хучӗ пулсан патшалӑх ӑна икӗ хут ӳстерӗ. Ҫак программӑна Чӑваш Енри 205 пин ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен 150 пинӗ пӗр пус та хуман. Кӑрлачӑн 31-мӗшӗччен укҫа хывмасан вӗсем программӑран тухса ӳкӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов.